دائما يا حبيب. ذكر عن Ибн Ӏаббасе хаьттинера аьлла дийцина: قيل له: «Муха Ӏамадина ахь хӀара Ӏилма?» Цо элира тӀаккха: «Хаттар дала хууш болу маттаца а, ойла еш долчу дагца а». Вуьшта аьлча, лекха сийлахь волчу АллахӀа говза мотт белла хиллера цунна. Шена ца хууш дерг хаттара цо тӀаккха. Иштта Дала цунна кхетам а, хьекъал а делла хиллера. Ша Ӏамош дерг дагахь Ӏамош хиллера цо тӀаккха. Цо дийцина-кх, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа ансарш юккъара цхьа жима къонахчуьнга ша элира аьлла: «Ӏилма Ӏамадан дӀаволлой вай шиъ? Асхьабаш тӀелелар ву вайша. Асхьабашкахь шорта Ӏилма а, хьадисаш а дара. Царна тӀелелаш Ӏилма Ӏамадар тӀехь къахьеги вай шимма». Оцу къонахчо элира тӀаккха: «Цецволу-кх со хьох, хӀай Ӏаббасан кӀант. Нах вайшингара Ӏилмане хьаште хир бу аьлла хета хьуна, нахана юккъахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш болуш?» ТӀаккха и къонах Ӏадда а витина, къахьега волавелира со. Ӏилма Ӏамадеш, хьадисаш шайгахь долуш болу асхьабаш тӀелелаш. Цо дийцина-кх, со хуьлура, сайна цхьана асхьабех хьадис ду аьлла хезча, делкъа хенахь и волчу воьдуш, сайга цхьамма и наб кхетта дӀавижина ву аьлча, церан неӀарге охьахуура со малхе, бовха мох хьоькхура сан юьхь тӀе. Иза хьалагӀаьттина, ламазе ваха араваьлча, неӀаргахь со карора цунна. ТӀаккха цо соьга олура: «ХӀай Элчан девешин кӀант, хьо хиъ Ӏаш ма ву кхузахь. Ахь цхьаьнга хабар тохийтинехьара соьга, со схьавогӀур ма вара хьо волче». Ас тӀаккха элира цуьнга: «Ӏилма шегахь дерг схьавогӀучул а, Ӏилма долчунна тӀеваха везаш ву. Хьо волче ван везаш верг со ву, хьоьгара Ӏилма схьаэца». Иштта Ӏилма Ӏаморан некъа тӀехь кхидӀа а дӀавахара иза. Асхьабашкара Ӏилма а, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнаш а, цуьнан белхаш а схьаоьцуш, шорта Ӏилма Ӏамадира цо. Лекха сийлахь волчу АллахӀа цуьнан Ӏилма пайде хилийтара умматан. Динехь нах цуьнан Ӏилманга а, Къуръанан тафсиранга а, цуьнгара хьадисашка а, фикъхӀанга а, хилпалонашкахь а, кхидолчу Ӏилманашкахь а, цуьнга юхабоьрзуш, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш долчу дарже кхечира иза. Гергарчу хьесапца 40 шо даьллачул тӀаьхьа, Ӏилма Ӏамо дӀаволавалале, цо къамел дина волу къонах веара иза волче. Хьалха санна, шариӀат Ӏилма довзаза вара иза. Цо элира Ибн Ӏаббасе: «Хьо соьлла дуккха а кхеташ а, хьекъал долуш ву хьуна». ТӀаккха Ибн Ӏаббаса элира цуьнга: «Хьайн хан Ӏилма ца Ӏамош эрна яхийти ахь. Ас хьоьга ала ма аьллера, къахьега дӀаволало Ӏилма Ӏаморан новкъа тӀехь. Делахь хьуна ца лиира-кх иза, Ӏилма Ӏамош къахьега». Иштта хастаме яра асхьабашийн Ӏилма Ӏаморан новкъа тӀехь хилла йолу къахьегаран чаккхе. АллахӀ реза хуьлда царна массарна а.